Helo, croeso i'r fideo byr hwn, lle dwi'n mynd i roi cyflwyniad sydyn iawn i chi i SPSS. Felly mae SPSS yn feddalwedd sy'n cael ei ddefnyddio i ddadansoddi data gwahanol. A dyma sut mae o'n edrych. Felly mae'n edrych yn debyg iawn i ella be fysach chi'n gweld mewn ffeil Excel, er enghraifft. Yn y fideo yma, dwi jyst yn mynd i fynd yn sydyn iawn drwy yr elfennau gwahanol ohono fo. Felly, un peth ddylech chi sylwi sydd bin ydy, yn y gwylod yn fama, mae gen ni tabs gwahanol. Mae un yn deud data view, a mae'r llall yn deud variable view. A mae hwn yn bwysig i nodi oherwydd mae'n mynd i adael i chi wneud gwahanol o bethau. Felly, mae data view yn syml iawn yn deud wrth chi, dyma lle mae eich data chi. Felly, pan ydych chi'n rhoi gwerthoedd fewn yn SPSS, ydych chi angen bod yn data view. A wedyn mae variable view, dyma lle ydych chi'n mynd i ddeud wrth SPSS be ydych chi'n rhoi i fewn yn y feddalwedd. Felly dyma ydych chi'n mynd i ddeud be fath o ddata sydd gennych chi yn eich ffeil chi. Felly os nawn ni ddechrau gyda data view, be dyn ni'n gweld yn fama ydy mae gen ni galofnau gwahanol a mae gen ni resi gwahanol. Iawn, a yn SPSS, un rheol syml ydy un rhes ar gyfer pob cyfranogwr. Iawn, felly, os oes gennych chi data gan un person, mi dylai'r data yna i gyd fynd mewn un rhes ar draws. Okay. A wedyn mae'r colofnau gwahanol yma yn cyfeirio at newidynau gwahanol. Iawn. Felly, os dwi'n rhoi gwerth fewn yn fama, dwi'n mynd i roi'r rhif 1 i nodi cyfranogwr. Iawn, felly mae gennau gyfranogwr rhif 1 yn fama. Newch chi weld, unwaith dwi wedi gwneud hynny, mae'r enw ar y golofn wedi newid i wbeth yr enw var dim 1, sydd ddim yn gwneud lot o synwyr. Ond beth ni'n gallu gwneud ydy mynd draw i variable view yn fama i newid enw y golofn yma. Iawn, felly os ydym ni'n mynd i variable view, a ni weld wan, mae hwn gyda llwyth o wybodaeth gwahanol ynddo fo. Wan, yn lle cael yr enw yma, sydd ddim yn gwneud lot o synwyr, dwi am newid hwn i ddeud cyfranogwr. Okay. A mae yna wahanol bethau da ni'n gallu nodi yma. Felly, mae hwn yn cyfeirio at be fath o ddata, felly dwi'n mynd i adael fo fel numeric oherwydd rhifau dwi am roed fewn. Hwn yn deud wrth ni pa mor hir fedrith y rhif fod a sawl pwynt degol sydd yn y rhif. Felly, aml bod fi'n sôn am rhifau cyfranogwyr, dwi'n mynd i newid hwn i fod yn ddim, achos dwi ddim angen pwyntiau degol yn fama. Iawn. A dyna cwbl nawn ni wneud am y tro. Nawn ni fynd dros yr colofnau gwahanol yn fama mewn fideo arall. Ond os da ni fynd yn ôl i data view wan, da ni'n gallu gweld, mae gen ni enw rhesymol wan ar y golofn gyntaf yna. Iawn, felly dyna cwbl nawn ni wneud yn y fideo heddiw. Jyst nodyn sut ni'n ddangos i chi sut i roi data fewn yn data view a sut i roi enw ar y colofnau gwahanol yn variable view. Mi fydd y fideos nesaf yn mynd mewn i fwy o fanylder am sut i greu labeli a wedyn sut i ddadansoddi y data. Felly, dewch yn ôl i ddysgu mwy.